Croeso nôl I gwpan y byd, yr Alban. Wrth I Ems rasio lawr ochr Anach Môr, sef 90 munud uchaf Prydain, bydd yn rhaid iddo roesi trac anfadeol sy'n llawn creigiau, neidiau a chorneli cas. Hwn ydy un o'r traciau beicio mynydd lawr all anoddau'r byd, sy'n ymestyn 2.8 km o hyd. Pob lwc I bawb! Mae Ems I lawr heb ddamwain na chamgymeriad. Tybed beth fydd ei safle wrth iddo groesi'r llinell derfyn. Yn qualifying run fi. Da ni'n rili hyderus, definite dwi wedi qualifio hawl o'n i'n deud nhw'n dwi'n gael ddim mistakes mawr a nath nhw'n eitha fi, gutted for you mate, nath nhw'n eitha fi o'n eitha, fel kind of thing. Ond nes I fynd allan bod fi wedi qualifio gyda wedi dod yn 92nd place a bod fi off qualifying o 5 eiliad o beth o. Dwi'n cael ddim yn dall o'na, ta beth dwi'n gwneud wrong a stwff, mae'n fatha really weird. O'n jyst yn reid yn rhy cautious I safio crasio. Dwi'n meddwl bod wedi gwneud fi jyst fatha relaxio gormod a jyst dim pedlo digon rili, dim hitio digon fast. Just confused a devastated pethau fel so. Just ti'n meddwl mae'r gem yn rili anodd.